Ырӑ каҫ, хаклӑ тӑвансем, хаклӑ ентешсем, хаклӑ хӑнасем. Пирӗн Турӑ паллӑ тунӑ яла паян каллех пирӗн юлташсем килчӗҫ. Вӗсемпе пӗр 2015-мӗш ҫулра кунта тӗл пултӑмӑр. Унччен те тӗл пулкаланччӗ. Акатуйсен ҫемйисенче. Пӗлтӗр Крымра тӗл пултӑмӑр. Туслантӑмӑр ҫав хатӗр. Хӑҫан Любимовка Хура тинӗсе Любимовка пляжне пӗр чӑвашлатса тӑвӑр пӗтмен унта. Ӑста пӑхмастӑн ҫавна чӑвашчӗ. И паян та килчӗҫ пирмаласам. Килчӗҫ пысӑк программӑпа пире савӑнтарма, тӗлӗнтерме. Сейчас Олег Михайлович, уважаемый, хӑпарса илер-ха пиртен, пожалуйста, пирӗн Акбат Чакӑр сирӗн пирки Игорь не так встречает, как нас. Так что я и статьи буду переводить, она тоже не понимает. Хотя живет Что понимает? Она любит Алексей. Эп Игорь сӑмахланкалӗ. Хисеплӗ тӑвансем, чӑвашсем, тут вот еще пришла большая группа отдыхающих в санатория. Мы очень благодарны, что они нашли время, чтобы прийти и посмотреть на чувашскую культуру. Поэтому я, я скажу и на чувашском, и на русском языках. На самом деле, 2005 мы с Николаем знакомы уже гораздо дальше. Мы и по интернету подружились, и э, в рамках мероприятий э, Чувашского национального конгресса встречались. Вот сразу было видно, что человек, он э, думающий о своем народе, делающий что-то, остро переживающий за проблемы, но настоящий человек, который живет не только ради себя, но и ради своего народа. Вот. Слышно? 2015 ҫулта эпир кунна кайнӑ чухне Азербайджана кайнӑччӗ, астӑватӑр пуль. Азербайджанпа Иран чиккинче Биля Сувар текен хула вырнаҫнӑччӗ. Ҫав Биля Сувар хулинче эпир ӗнтӗ Алиев президент ирӗк панипе хамӑрӑн юпана лартрӑмӑр, ваттисене асӑнса така пусрӑмӑр. Ҫак Биля Суварпа юнашарах пӗчӗк юханшыв юхса выртать. Вӑл юханшыв ячӗ Болгар ятлӑ. Унтанпа ӗнтӗ эпир пӗлтӗр вот Фанагорине пӗрле пултӑмӑр. Каларӗҫ, кӑҫал ӗнтӗ пирӗн ҫул эпир ӑна чун ҫӳрев тесе калатпӑр ӗнтӗ. Казахстана, Туркестан хулине ҫитсе Чимкент хулинче ҫав таврашра Монбулак текен вырӑн пур. Ҫав вырӑнта сӗм ӗмӗр ӗлӗк тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш ӗмӗрсенче хӗвеланӑҫ тӗрӗк каганачӗ вырнаҫнӑ пулнӑ. В этих местах, вот, где я назвал, около Чимкента, в Казахстане, куда мы отправляемся, нам надо сейчас преодолеть расстояние где-то 2000 километров туда. Был в пятых, четвертых, пятых, шестых веках был расположен в местности Монбулак ставка хана западно-тюркского каганата. Западно-тюркский каганат – это было огромное, мощное государство. Это было государство оногуров, огуров, то есть предков чувашского народа. И именно на, в этом месте родился хан Кубрат, который, который еще молодые годы, его дедушка, хан западно-тюркского каганата, отправил небольшим войском, отправил на запад для того, чтобы он ну, привел порядок, или как бы сейчас назвали, навел конституционный порядок, да, вот в тех местностях, которые сейчас расположены, это западный, Северный Кавказ, Ставропольский, Краснодарский край, юг Украины, Крым. Вот он пошел поход, навел порядок, но обратно уже не смог вернуться, потому что в это время уже в западно-тюркском каганате началась гражданская война, распри, и хан Кубрат обосновал первое болгарское государство. В истории этого государства известно как Великая или Золотая Болгария. Вот как раз мы в прошлом году были в столице этого государства, Фанагории, и поставили там памятник, посвященный вот как раз этому государству и хану Кубрату. В этом году мы уже хотим поехать на то место, где он родился и вырос, Монбулак. Вот, и там уже поставить барельеф. Надо сказать, что автором барельефа является Николай Кондрашкин, и вот, который мы поставили в Фанагории, и который мы поставим в Монбулаке, Казахстане. Вот скульптор. А спонсором и как бы финансирует все это мероприятие Владимир Болгарский, Кубрат. Он тоже присутствует здесь. Потом, да, да, Что мог, ну, пиртен тухнӑ йӑла мар ӗнтӗ, ҫалахи пирӗнпе пӗтмелле мар, мӗн сӗмӗ валтан чӑвашсем хӑйсен аслашшӗсене, асламӑшсене, ӗлӗкхи йӑхсене яланах хисепленӗ ҫаплах-ха. Эпир ҫимӗкре те халь те яланах масар ҫине е ҫимӗк ҫине яланах каятпӑр, вӗсене апат ҫитеретпӗр. Ӑна пире никам та хушмасть, приказ ҫырмасть. Анчах та вӑл пирӗн ӗнтӗ йӑла, ҫаплах-ха. Вӑл йӑлана эпир ниепле те пӑрахаймастпӑр. Енчен те вӑл йӑлана пӑрахсан эпир чӑваш пулма пӑрахатпӑр. Мӗнле вара эпир хамӑр атте-аннесене, вилнисене тата ӗнтӗ асаттесене асӑнмастпӑр. Ҫавӑн пекех эпир те ӗнтӗ ҫак ӗлӗкхи чӑваш йӑлипе хамӑрӑн несӗлсене, асаттесене сӗм авалхи Кубрат, унӑн аслашшӗне асӑнса ӗнтӗ така пусасшӑн, ҫавӑнта ӗнтӗ палӑк лартасшӑн. Ҫак сӑваплӑ ӗҫре пире Чимкент тӑрӑхӗнчи губернатор, вӗсем Аккындисчӗ, вӑл пире кӗтсе тӑрать, вӗсемпе калаҫнӑ. Тата ӗнтӗ пире ҫакӑнта инҫе мар Чимкентрен Туркестан текен хула пур. Ҫав Туркестан хулинче Турципе Казахстан хушшинче университет пур. Вот пире ӗнтӗ ҫав университет ертӳҫисем виҫӗ кун хушши вырнаҫтарап пӗлтерӗҫ, апат-ҫимӗҫпе ӗнтӗ ҫапах тӑрантарса пурӑнап пӗлтерӗҫ. Ну, паллах ӗнтӗ, сирӗн пекех тен мунча кӗртеймӗҫ, сирӗн пекех чӑваш апат ӗҫтереймӗпӗр паллах. Малашне ӗнтӗ сире концерт кӗтет, анчах эп кӑшкӑна тав сӑмахӗ каласа парнесем илсе килтӗм. Ирӗк парсамӑр мана хамӑрӑн ӗнтӗ чун ҫӳревсен ячӗпе эпир ҫакна ӗнтӗ чун ҫӳрев тесе калатпӑр. Ҫакна кам та кам хутшӑнать, вӗсем чунташ текен хисеплӗ ят илеҫҫӗ. Сӑмахна каласан, пӗтӗм ӗнтӗ ҫав тӑкаксене, автобус тӑкакӗсем унта тата ытти тӑкаксене, нумайтарах автобус тӑкакӗсене эпир чун ҫӳревҫӗсем кашнийӗшӗ хӑйӗн кӗсйинчен хӑйӗн укҫипе саплаштараҫҫӗ. Кӑҫал эпир аслисем 11 пин тенкӗ укҫа пуҫтартӑмӑр ҫав пек кайса килсе ҫак сӑваплӑ ӗҫе тӑвас тесе. Шкул ачисемпе студентсем те 5 пин тенкӗ пуҫтарчӗҫ. Вот ҫавӑнпа та вӗсене те атьӑр-ха алӑ ҫупса тав тӑвар уншӑн. Я сразу не заметил, Николай Григорьевич, извините, у нас в зале присутствует ветеран Великой Отечественной войны Николай Григорьевич Трофимов. Николай Григорьевич, питӗ маттур, патвар курӑнатӑр, ҫар ҫулӗ сирӗн пурӑнмалла пултӑр. Каран килет, предела вара татса парӑпӑр, малалла мӗнле пулать. Но ҫар ҫулсем пурӑнмалла пултӑр. Пире ӗнтӗ яланхи пекех кунта вот кӗтсе илеҫҫӗ ҫынсем, мунча кӗртеҫҫӗ, килӗнче хӑналаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашни ӗҫне, кашни ҫемьене пиртен асӑнмалӑх ҫакӑн пек колпак пултӑр тесе ку пирӗн те кунта пирӗн чӑваш ҫамрӑкӗсен сӑвар пӗрлешӗвӗн элемӗ унта пирте ҫак пӗчӗк парне пултӑр тархасшӑн палӑр кайран тесе. Ну, чӑвашӑн яланах чи, чи хисеплӗ ҫынна кӗпе парнеленӗ. Кӗпе ӗнтӗ вӑл халь кӗпе тетпӗр. Хӑй вӑйӗнче вӑл кӗпе вӑл пӗлтернӗ кольчуга пулнӑ ку пирӗн. Кольчуга кам та кам хӳтӗлет, хӳтлев парать, ҫавӑнпа ӑна панӑ кӗпе. Сӑмах май каласан, кӗпе тесе кольчугана кӑна каламан. Ак пирӗн Чӑваш Республикинче эп хам Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пирӗн Патӑрьел варрипе Пӑлана юхса кӗрет пӗчӗк кӑна юханшыв. Пӗчӗккӗ чухне ӑна безымянка тесе ҫырса хунӑччӗ. Пирӗн аттесем каласа паратчӗҫ, кӗпе те кӗпе, кӗпе те кӗпе. Халь те халь унта кӗпе тесе ҫырса хунӑ. А мӗншӗн ҫав юханшыва кӗпе тесе ят панӑ чӑвашсем? Ҫакӑн пек пулнӑ иккен. Хӑй вӑхӑтӗнче Ногай ҫарӗ ҫуркунне килет те кӑнтӑртан. Ҫак Пӑла хӗррине ҫитсе кӗпе патне пырса тухать. А кӗпепе Пӑла хушшинче пирӗн чӑвашсем тӑнӑ пулнӑ сыхлас тесе. Ногайсем вара ҫурхи пӑр тӑрӑх лашасемпе кӗрсе кайӗҫ те, ҫурхи пӑр ирӗлнӗ пулнӑ. Пӑр ӗнтӗ ҫурӑлать, лашисем урисене хуҫма пуҫлаҫҫӗ. Вара ногайсем вӗсен ҫуран ҫапӑҫаймасть, вӗсем лашапа кӑна ҫавӑнма пултарнӑ утпа. Ҫаврӑнаҫ те кала пӑрахса каяҫҫӗ. Вот вара ӗнтӗ ҫак кӗпе, ҫак юханшывӗн хӑйне евӗрлӗ хӳтлӗх пулнӑ, хӑйне евӗрлӗ кольчуг пулнӑ. Ҫавӑнтанпа чӑвашсем ӑна кӗпе тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӑваш ӗнтӗ вӑл кӗпене чи шаннӑ, чи ҫывӑх ҫынна кӑна парать. Мӗншӗн тесен эс ӑна паян кольчуга паран та, тем вӑл ҫав енчен те сан тӑшман пулсан ҫав кольчугӑна тӑрӑнать те сана хирӗҫ тухма пултарать, ҫалать-ха. Ҫавӑнпа та яланхи ӗмӗрхи йӑлапа чӑваш чи ҫывӑх, чи шаннӑ тӑвана яланах ӗнтӗ кӑна кӗпе парать. Эпӗ те Николая ҫав пек хамӑр эмблемӑллӑ кӗпе парасшӑн. Тата Ӗмӗр иртет, кун юлать теҫҫӗ. Паянхи кун та ӗмӗрлӗхе юлтӑр тесен те эпир вӑл кунта кино та ӳкеретпӗр. Тата ҫак ӗнтӗ сехет, пирӗн сехет Сӑвар элемӗпе эп шутлатӑп, сирӗн ял администрацинче ҫакӑнса тӑрса пурне те Администрация или клуба Тата Чӑваш халӑх сайчӗ пирӗн кунта Аҫтахар Плотников кунта пуракан тархасшӑн вӑл сире калем парнелет ҫырма. Пысӑк тав мана итленӗшӗн. Там та пуҫ концерт пӗтсе сире пӗрлесене парне парӑпӑр. Килте кӑнана чунӑм тали савӑнса, Кӗтсе илтӗмӗр ӑна, пуртӑванпа пухӑнса. Ваттисене асӑнар, пӗр-пӗрне телей сунар. Юратса, вӑрӑм ӗмӗр вилесӗр, Тӑвансене юратнипе пӑлханать пирӗн чӗре. Пели песню, она родилась в нашем селе. Писатель и автор, автор, ну, в общем, наши местные. Ура! Говорить надо. Авторов надо знать в лицо. Инҫе ҫула кӗскетсе сирӗн пата эпир чунтан васкарӑмӑр. Сирӗн умӑрта тин кӑна пирӗн чӑваш элтеперӗ Олег Михайлович Цыпленков пулчӗ. Чӑваш сӑвар элтеперӗ. Чӑваш халӑхӗн сӑвар элтеперӗ, Чӑваш киностудин ертӳҫи. Вӑл хӑйне темшӗн питӗ сӑпайлӑ тытать. Эпир ӑна хамӑр хушӑра чӑваш элтеперӗ тесе калатпӑр. Чӑваш элтеперӗ Игнатьев пирӗн. Вӑл пирӗнпе качча темиҫе ҫул пирӗн ҫавӑн пек пур ҫӗре те ертсе ҫӳрет. Мӗн каласшӑн? Ӗнер кӑна сирӗн Максимова Раиса Васильевна, Васильев Александр Павлович, Константинова Ксения Артемьевна ҫуралнӑ. Ҫавсене эпир пурне те ӑшшӑн саламласа ҫак тӑватӑ хӗр илемлӗ ташша парнелерӗмӗр. Алӑ ҫупса саламла-ха вӗсене эпир. Сире ҫак парне питӗ килӗшрӗ пулӗ тесе шутлатпӑр. Халӗ сирӗн умӑрта кӗмӗл сасӑ лауреачӗ, Раҫҫей халӑхӗсен Мисс Этно пики 2017 ҫулхи конкурс Раҫҫей шайӗнче пулса иртнӗ Алена Силпи. Вӑл пушкӑрт чӑваш хӗрӗ. Нумай пулчӗ сире курманни юрӑпа васкать. Ҫак юрра эпир Мозгунов Виктор Ивановича юбилей ячӗпе 80 ҫул тултарнӑ ятпа саламлатпӑр. Нумай пулчӗ сире курманни, Пӑри-пӑтти пӗрле ҫименни. Пирӗнтен манса кайрӑр пуль, Тупаймасӑр кӗлле утрӑр пуль. Пирӗнтен манса кайрӑр пуль, Тупаймасӑр кӗлле утрӑр пуль. Нумай пулчӗ сире курманни, Пӑри-сӑри пӗрле ӗҫмелли. Сире лайӑх тӑвансем тупрӑр пуль, Ҫавсем патне ҫулсем хыврӑр пуль. Пирте лайӑх тӑвансем тупрӑр пуль, Ҫавсем патне ҫулсем хыврӑр пуль. Ӗмӗртекен ӗмӗр икӗ мар, пур тӑвансем пӗрле пурӑнар. Хури ҫуки пултӑр ҫурмалла, пирӗн тӑвансем ҫӗнпе пулмалла. Хури ҫуки пултӑр ҫурмалла, пирӗн тӑвансем ҫынна пулмалла. Пури ҫуки пултӑр ҫурмалла, пирӗн тӑвансем пӗрле пулмалла. Пирӗн тӑвансем пӗрле пулмалла. Тавтапуҫ. Сире паян тӑватӑ хӗр ташласа пачӗҫ. Сире килӗшрӗ пуль тетпӗр ҫак ташӑ та. Сирӗн умӑрта паян эсир вӗсене курса савӑнса ларӑр. Палан ташӑ ансамблӗ, халӑх, чӑваш халӑх ансамблӗ, тӗрлӗ-тӗрлӗ лауреат конкурссенче ҫӗнтернӗ ансамбль. Халӗ сире вӗсем удмурт халӑх ташшипе савӑнтараҫҫӗ. Хитре ташӑсене лартаканӗ вӗсен ертӳҫи Ирина Васильевна Петрова. Сирӗн ҫуралнисем июль уйӑхӗнче, утӑ уйӑхӗнче ҫуралнисем татах та пур иккен. Эпир халь ыран ҫуралакан ҫуралман ӗнтӗ Филиппов Сергей Георгиевича, Ефремова Татьяна Михайловнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе питӗ илемлӗ сасӑ, кӗмӗл сасӑ лауреачӗ Светлана Мерчен юрлакан юрра Тӗл пултӑм эпӗ савнине парнелетпӗр. Эп ҫухатрӑм канӑҫа, парнелерӗн эс мана, ҫунтаратӑн куллуна, вут хыптартӑн чунӑма. Эп ҫухатрӑм канӑҫа. Эх, савни, чӑнах та, пурне те шӑнтарать чунсене, кашнин чунне савӑнтарать. Пирӗн хушӑра каласа хӑварас килет, Раҫҫейӗн тӗрлӗ енчен килнӗ чӑвашӗсем, Хусан чӑвашӗсем, Мускав чӑвашӗсем, Красноярски чӑвашӗсем, Чӗмпӗр чӑвашӗсем. Халӗ пирӗн патӑрта сирӗн умӑрта Мускав чӑвашӗ Владимир Болгарский. Салам, тӑвансем, сире пурне те. Ман халь сас ларнӑччӗ, мӗншӗн тесен эпӗ ҫакӑнта сире сирӗн пата васкаса килес тесе вот машинӑпа килнӗ чухне ҫав леш кондиционер пур-ҫке, ҫавна 18 ҫине лартнӑ, пыра ярса илчӗ. Эп ӑна ӑнланайман. Ҫавӑнпа та ман пыр ларчӗ. А ман пире питӗ курас килет. Ҫакӑнта Оренбург облаҫӗнчи чӑвашсене питӗ ҫавна курса килес килетчӗ. Мӗншӗн тесен эпӗ Николай Рыбакова паллап ӗнтӗ, нумай паллатӑп. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта чун тытма чӑтмаҫҫӗ ман ҫакӑнта килсе курмасӑр. Ну, малла ӗнтӗ хам пирки эп каласа паратӑп сире. Эпӗ чӑнах та Владимир ӗнтӗ, Болгарский тепӗр, эпир Красноармейски халь Трак, чӑвашла Трак районӗнче, Чӑваш Республикинче ҫуралса ӳснӗ. Халь эпӗ Мускавра пурӑнатӑп. Ну, йӑлтах каласа парап ӗнтӗ. Эпӗ адвокат пулса ӗҫлетӗп. Ман адвокатсен коллегийӗ Союз московских адвокатов. Эп ҫавна ӗҫлеп. 70 ҫын унта. Мана пурте пӗлеҫҫӗ. Эпир вот пӗлтӗр кайнӑччӗ ҫав Фанагорине, Краснодарский края. Чӑвашсен историйӗ вӑл питӗ пуян. Ман коллегӑсем пурте пӗлнӗ. Ҫавна ҫавна леш Крым кӑтартнӑ телевиденипе те курнӑ. Пурте савӑннӑ. Халь те калаҫҫӗ. Эсӗ ӑҫта каян теҫҫӗ. Эп калап, Оренбурга каятӑп эп, хотя Краснодарскине каятӑп пулсан кӑшт суям ӗнтӗ. Оренбурга каятӑп командировкӑна. Ҫӗмбек-ҫӗмбек унта ҫӗмбек чӑвашсемпе тӗл пулатӑп теп. Пурте савӑнаҫҫӗ уншӑн. Мӗншӗн тесен вот чӑвашсен ҫӗмбек пӗр-пӗрин патне кайса савӑнасси пур, а вырӑссен ҫукка. Да. Ҫавӑнпа та асем савӑнмасть. Вот, а эпир савӑнатпӑр пӗр-пӗрин патне кайса ӗнтӗ. Вот, чӑннипех ҫавӑн пек вара пӗтӗм ӗҫе пӑрахса халь ман вот иккӗмӗшпе тӑххӑрмӗш халь ман эп пурне те суйса тухса килтӗм. Оренбургра командировкӑна каяп тесе халь ман тӑватӑ судчӗ. Халӗ Гагаринский судра, Зюзинский, Щербинский и Троицкий тӑватӑ судра пурне те улталаса мӗнте тухса каяп терӗм те суда тухса килтӗм. Владимир Пухтаха, эсир халь суйнине пӗтӗм Раҫҫей пӗлсе тӑрать, эсир ма суйса тӑратӑр? Нумай мар. Вот ҫӗмек сире курас тесе ман вот чунӑм сирӗнпе чӑваш халӑхӗпе ӗнтӗ Халь эпир каятпӑр ҫав анӑҫ тӗрӗк каганачӗ пулнӑ. Унта ҫав патшалӑхра улттӑмӗш ӗмӗрте питӗ пысӑк патшалӑх пулнӑ. Унта чӑваш чӗлхи, патшалӑх чӗлхи пулнӑ. Эпир ҫавна кайса палӑк лартатпӑр. Эпир ҫавна вот Николай Кондрашкин аки вӑл, аккунта килӗр. Вӑл барилӗхне лартаканни, вӑл скульптор. Вӑл эпӗ халь пӗрле пӗрлешмек вӑл скульпторне хатӗрлерӗ, паллисене мӗнлисене те ҫавӑн пек лартрӑмӑр Фанагоринче ӗнтӗ халӑхӗсене пухрӗ Цыпленков Олег. Пӗрле кайса лартрӑмӑр. Халь эпир Кӑнтӑр Казахстанра ҫында пирӗн аслӑ асаттесем ҫак Кӑнтӑр Казахстанӑн куҫнӑ-мӗне ҫав Хура тинӗс патне Черное море хӗрне ӗнтӗ. Вот ҫавӑнта эпир патшалӑх тунӑ, каран Атӑл ҫинелле килнӗ. Ҫав ҫын пек куҫса ҫӳренӗ эпир. Халь малла эпӗ ну, сӑвӑ калап ӗнтӗ. Хусанкай сӑввине. Вот халь ак эпир вот Кондрашкин кума чӑннипе пиччене пек эп хам вот Мускавра пурӑнап. Чӑваш Республикин ҫуралса вӑл Чӗмпӗрте пурӑнать скульптор. Вӑл барельефне хатӗрленӗ. Володя, сӑввине вуласа пар давай, сӑввине. Ага. Сӑвви ҫапла. Ӑна Хусанкай Петр Петрович Хусанкай ҫырнӑ. Вӑл ӗлӗк-авалах хӑйне вӑл пӑлхар поэчӗсем те тенӗ вӑл хӑйне. Вӑл ҫав пек хавхалану тупма вӑл ҫав пек Тутарстанри пӑлхар вырӑнне ҫӳренӗ. Вара вӑл чӑнах та хавхалану тупнӑ, кайран вӑл сӑвӑсем ҫырнӑ. Ҫапла вӑл ҫырнӑ. Сире вуласа паратӑп. Эс манӑн халӑхӑм ҫинчен, ҫӗршыв ҫинчен ыйтатӑн, тусӑм. Пӑх ман ҫине, мана пиччен, тӳнтер те пӗлтӗн, кутӑр уҫӑн. Аваллӑх анисем ҫине а сурпан этемлӗх Подожди. Сурпан этемлӗх Давайте не будем надрываться, не будем заставлять его. Он это Подожди. Сурпан этемлӗх несӗлсем кӗнӗ тӑваррӑн аваллӑх аннесем ҫине шухвар вӗрсен ятне хӑварнӑ. Эп ҫав тӑвар пӗр пӗрчӗ пек ман юн кайран нумай пӑтраннӑ. Пин ҫул ытла пӑлхар чее унтан мана чӑваш ят панӑ. Это настоящий чувашский богатырь. Он живет в Москве. Он позавчера еще готовился, вечером звонит мне Николай Григорьевич, я выезжаю ночью, утром на автобус. Он даже не спал вторые сутки, понимаете? А, такой интеллект. Я бы три слова, если б ночь не, не спал, не вспомнил бы ни одного слова из стихов Хузангая. Не только Хузангая, даже свои бы я забыл. Иногда я пишу кое-что. Вот здесь у меня небольшая книжка сохранилась. Я дарю вашей библиотеке, везу для двух казахстанских институтов. Мы договорились там. Моя последняя книга называется «Булгар Чуваши выходят из тени истории». Это о том, о чем мы все с вами последние 10-15 лет занимаемся. Выводим чувашскую культуру на международный уровень. В свое время мы создали Чувашскую народную академию, создали международное отделение при Чувашской академии. Я являюсь основоположником этого отделения. Здесь половина чувашские народные академики. Они достойны все самого настоящего уважения, понимаете? Потому что мы не ради славы какой-то здесь выезжаем по чувашским деревням. Мы постараемся быть везде и донести до всех от стар и млад. Вернее, самосознание чувашского народа это не пустые слова для нас. Так что эта книга будет у вас в библиотеке. У меня более 50 памятных монументов, памятных знаков великим болгаро-чувашским представителям. Последний я везу, Владимир Болгарский уже объявил, это Атилу, нашему самому древнему, самому достойному представителю, который не просто предводитель, который повелитель всей земной цивилизации. Он прошел от востока до запада, поставил на колени Вы знаете кого? Всех западных этих, которые даже Юлий Цезарь, Александр Невский, чуть пониже нашего древнего болгаро-чувашского предка. Аплодисменты. Халӗ вара сирӗн умӑрта ҫамрӑксен ташши. Хӑйсем питӗ хитре ташлаҫҫӗ, пӑхӑр-ха тархасшӑн. Дэнс-холл. Окутала меня, окутала, ты мой сорт, марихуана, небо в алмазах, лето летала, ты моя baby, дочь карнавала, двигайся, крошка, принцесса бала, ночь перемен, мысли растамана, пока не устал, музыка играла, кто-то курил, кого-то вбирал, это дура курила, она, она была, думал, улетала, в теплые края, лето, море, песок, но мне тебя мало, танцую пол, руки потолок зала, туда, куда пал, больше не вернусь, чудом умотал и забрал с ней груз, это наша жизнь, и ей всегда мало, танцую пол, руки потолок зала, Everybody, телескоп, everybody, мое любимое шоу, голова качала, бачата давала, панама, плава, полна, на паром, утара, давай, когда будет этот день, ты бой про себя, про меня, за любовь, за маму, за брата, а то судьба загнет, а за ата, атаман, я типа атаман, шагом танка меломан, мною правит барман, танцую, так примитивно, танцую, так импульсивно, танцую, дочь карнавала, тут на танцполе тебя было мало, мало. I got love I feel, I got you my mind, I got love my skill, my la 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 la. I got love I feel, I got you my mind, I got love my skill, my la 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 la. I got love I feel. I got love I feel. Пушӑра ташӑҫӑсем кӑна мар, юрӑҫӑсем кӑна мар, тӗрлӗрен ӑстасем пухӑннӑ. Халӗ чӑваш халӑх инструменчӗсене ӑста хатӗрлекен, хӑй те выляканӗ, арӑмӗпе иккӗшӗ пӗрле мӗнле лайӑх сирӗн умӑрта тухса юрласса шансах тӑратӑп. Выртатпӑр эпир вӑрман хӗрринче, ҫырла татса, ҫырла сутса майӗпен авӑтать куккук, авӑтать куккук, ян-янрать вӑрман, ян-янрать вӑрман, ҫеҫкере балан. каялла. Иртет пӳрнемӗр, иртет каялла. Ку юрра вӗсем Горбунова Елена Николаевна ҫуралнӑ кун ячӗпе парнелеҫҫӗ. Парне пултӑр. Мӗнле хитре мӑшӑр Николайпа Ирина Тонаряковсем. Халӗ сирӗн умӑрта тутар халӑх ташши. Савельев. Получки, прическа и веселый взгляд. Ты за мной приходишь в детский сад. Старшая подружка, говорят друзья, а на самом деле бабушка моя. И прохожие глядят во все глаза. То ли бабушка, то ли мамочка прошла. Не гадайте, вам секрет открою я. Это мамочка вторая у меня. Будь кто такой, ты стройный молодой, самой красивой, озорной. Рядом с моей мамой вы как две сестры, только вот немножко чуть постарше ты, и прохожие глядят во все глаза. То ли бабушка, то ли мамочка прошла. Не гадайте, вам секрет открою я. Это мамочка вторая у меня. Будь всегда такой, ты стройный молодой, самой красивой, озорной. Рядом с моей мамой вы как две сестры, только вот немножко чуть постарше ты, и прохожие глядят во всех глазах. То ли бабушка, то ли мамочка прошла. Не гадайте, вам секрет открою я. Это мамочка вторая у меня. Все. Это, это вас Юрада. Матур, матур, питӗ кӑмӑллӑ юрӑ. Пурне те сире асаннесене, кукамайсене парне пулчӗ ку юрӑ. Халӗ амӑшӗ Алена Сергей васкать сирӗн умра. La пулать, Алена Сильви хӑйӗн мӑшӑрӗпе, икӗ ачипе кӑҫал Раҫҫей шайӗнчи ҫемьесен конкурсӗнче ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Эсир, паллах, пурте ӑнлантӑр пуль. Пирӗн умӑрта, сирӗн умӑрта пирӗн Калинка Палан ушкӑн кӑна мар, тата тепӗр ушкӑн та пур. Телей ушкӑн халӗ сирӗн пата васкать. Хаклӑран та хаклӑ, инҫетри тӑвансем тесе калас килет. Эпир сире юратса килӗштерсе ҫакӑнта инҫе ҫула кӗскетсе ҫитрӗмӗр. Тархасшӑн пирӗнтен ӗлӗкхи юрӑсене итлесе тӑрсамӑр. Пирӗн юрӑсем вӗсем пӗри вӑл 1860 ҫулта ҫырса илнӗ юрри, теприсем ҫапла кӑштах каярах тархасшӑн итлесе пӑхсамӑр. Пӗрремӗш юрри вӑл пулать ҫамрӑксен юрри. Ҫак ҫиюран сӑви ҫук, ҫак ҫиюран сӑви ҫук. Сӑви пуртан арчара арча уҫҫи ямакра. Сӑви пуртан арчара арча уҫҫи ямакра. Ямак кайналар мине, ямак кайналар мине. Шӑрчаман сӗвем тавать от хӗлӗх пек ҫип тавать. Шӑрчаман сӗвем тавать от хӗлӗх пек ҫип тавать. Ут хӗлӗх пек ҫиппинчен, ут хӗлӗх пек ҫиппинчен. Майра пирпе пир тавать, майра пирпе пир тавать. Майра пирпе пирринчен, майра пирпе пирринчен. Рату манчен пешӗлет, рату манчен пешӗлет. Рату манчен кӗпие, рату манчен кӗпие. Арки ҫавни ҫырулла, арки ҫавни ҫырулла. Аркине вуласай пахраматай, аркине вуласай пахраматай. Пирӗн киле каймалла, пирӗн киле каймалла. Пирӗн киле каймалла, пирӗн киле каймалла. Ҫавнине вуласай пахраматай, ҫавнине вуласай пахраматай. Ыран каллех килмелле, ыран каллех килмелле. Ыран каллех килмелле, ыран каллех килмелле. Мӗн тери пуян пирӗн чӑваш халӑхӗ тата вӑл юрӑсенчен те, ташӑсенчен те ҫав пекех сӑмаххисене халь хӑш-пӗр сӑмаххисен ҫак юрра тен пӗрремӗш хут иртетӗр ҫапла ведь эпир вӗсене халь юлашки вӑхӑтра аса та илместпӗр. Ҫавӑн пек ӗлӗкхи пирӗн юрӑсем. Малалла тархасшӑн. юралӑх хатӗр Чӗмпӗртен илтӗм чӗнкепен. Чӗмпӗртен илтӗм чӗнӗ йӗвенте, Чӗмпӗртен илтӗм чӗнӗ йӗвенте, Чӗннӗ ҫӗре ҫӳреме, Чӗннӗ ҫӗре киле пӗрте, Ятламасан юринче. Чӗннӗ ҫӗре киле пӗрте, Ятламасан юринче. Самардан илтӗм сар ҫуната, Самардан илтӗм сар ҫуната, Савна ҫӗре ҫӳреме, Савна ҫӗре килне кӗрт, Тӑвансемӗр ан ятлӑр. Савна ҫӗре килне кӗрт, Тӑвансемӗр ан ятлӑр. Хусантан илтӗм хуралаша, Хусантан илтӗм хуралаша, Хурӑнташсем патне ҫӳреме. Хурӑнташсем патне килне кӗрте, Тӑвансемӗр ан ятлӑр. Хурӑнташсем патне килне кӗрте, Тӑвансемӗр ан ятлӑр. Ҫӗрпӳре илтӗм сар ҫӑпата, Ҫӗрпӳре илтӗм сар ҫӑпата, Урар пусса ташлама. Ташларӑмӑр, юрларӑмӑр, Ятламасан юринче. Ташларӑмӑр, юрларӑмӑр, Ятламасан юринче. Игнатьев хӑнана пырса курса кӑтартасшӑн. Пирӗн шурӑ Шупашкара. Сӑмах май каласа хӑварас килет, тин ҫеҫ вӗсем Байкал тӑрӑхӗнче Пӗтӗм Раҫҫей Акатуйӗнчен таврӑнчӗҫ. Халӗ вара вӗсем пирӗнпе пӗрле ҫӳреҫҫӗ. Маттурсем, вӗсем... А, маттурсем, вот каласа илетпӗр кунта пурне те. Халӗ ҫамрӑксем пире Испани ташшине ташласа парасшӑн. Пилӗк ҫынран кашни хӑй талант, кашни ҫынни талант. Тӗлӗнмелле, халӗ сирӗн умӑрта Пӑлаки юрӑпа Сурнаев Виталий. Ырӑ каҫ, класлӑ ырӑ сывлӑх, канашлӑ уяв саламлать сире пурне те. Сире ҫав чӑваш пики Пӑлаки ҫинчен шӳтлӗ юрӑ юрласа парасшӑн. Пӗвесею ҫурта пек, сӑнумакан ҫеҫ киле. Эпир пӗрле пулас пек, Турӑ ҫырни тухас пек. Эх, тусӑм Пӑлаки, савнӑ Пӑлаки, кӳршӗ ялӑн сар пики. Эх, тусӑм Пӑлаки, савнӑ Пӑлаки, туту санӑн пылаки. Сассу шӑпчӑк сассипе, юрру шӑпчӑк юррипе. Эпир пӗрле пулас пек, Турӑ ҫырни тухас пек. Эх, тусӑм Пӑлаки, савнӑ Пӑлаки, кӳршӗ ялӑн сар пики. Эх, тусӑм Пӑлаки, савнӑ Пӑлаки, туту санӑн пылаки. Ӗҫкӗ ҫимӗҫ пӑрчкан пек, ырми-канми чӗкеҫ пек. Эпир пӗрле пулас пек, Турӑ ҫырни тухас пек. Эх, тусӑм Пӑлаки, савнӑ Пӑлаки, кӳршӗ ялӑн сар пики. Эх, тусӑм Пӑлаки, савнӑ Пӑлаки, туту санӑн пылаки. Сӑпа ҫыру сар ҫу пек, пуян чуну тӗнче пек. Эпир пӗрле пулас пек, Турӑ ҫырни тухас пек. Эх, тусӑм Пӑлаки, савнӑ Пӑлаки, кӳршӗ ялӑн сар пики. Эх, тусӑм Пӑлаки, савнӑ Пӑлаки, туту санӑн пылаки. Эх, тусӑм Пӑлаки, савнӑ Пӑлаки, туту санӑн пылаки. Эх! Пӗтӗм халӑх умӗнче ыйтса пӗлес килет. Эс ҫав Пӑлакипе пӗрле ӗмӗр тӑршшӗпех ирттеретӗн-и? Пӗр классине. Юрать. Эпир юрӑ кӑна мар, ташӑ кӑна мар, сӑвӑ калама та пултаратпӑр. Ирина Раевская пӗр кӑварлӑ пулӑр сӑвва вуласа парать. Пӗр каварлӑ пулар. Тӗнчемӗрӗн тӗнелӗ тӗлӗнче шур шӗкӗ йӗрӗ палӑрать. Ӗлӗкхи ӗмӗрсен ӗмӗлкин йӗрри мар, паянхи кун шырлан ку чӗрри. Управ турри сисчӳленсе этемлӗхе куҫа уҫма, асӑрханма хушать. Тӗнел ҫинче тӗнче тӑрать, тӗнел хӑрсан тӗнче вӑрнать. Кӑмӑлпа сипетлӗх тӗнчере кӑра, йӑтӑнса анас пек самана кашти. Шур сухалсен асли те хӑрать, ыран кая пулма та пултарать. Мул тӗнчи хуйхатать пурнӑҫа, хумхатать ҫӗр ҫинчи тӑнӑҫа. Терроризм, экстремизм, вандализм та садизм, ксенофоби те нацизм паянхи пурнӑҫри пӳкле пулӑм ятсем. Чӗрене йывӑр чулӑн пусса, чӗлхене тӑлласа, ӑс-тӑна тылласа саланать халӑхра. Ку синкерлӗх, инкек. Ҫынна ҫын куҫ пӑвни, ҫынна ҫын хур туни, вӗлерни, ҫаратни, аркатни куҫ пулма тивӗҫ мар ҫӗр ҫинче. Ҫӗр ҫине ыр курма, чыс-хисеплӗ пулма ҫуралатпӑр мар-и? Кун кунлатпӑр кашни ҫын юраттӑр ҫынна, хисеплетӗр ҫынна, ҫыншӑн ҫын тус-тӑван пулма тивӗҫ ялан. Ҫӗр ҫинчи халӑхсем пӗр каварлӑ пулар, ҫӗр ҫине ҫын ҫиен вут-кӑвар ма хурар, ҫынна ҫын пӗтерен вӑйӑлла ма выляр. Терроризм, экстремизм, вандализм та садизм, ксенофоби те нацизм паянхи пурнӑҫри пӳкле пулӑм ятсем ман тӑван чӗлхере те, ытти пур чӗлхере те архаизм пулса пӗтмелле. Коваленко Дмитрий флейтӑпа питӗ ӑста калать, пӗлетӗр-и? Пӗлтӗр вӑл каланӑ вӑхӑтра кайӑксем. Тӳпере ҫаврӑнса-ҫаврӑнса вӗҫеҫҫӗ, тӗлӗнмелле пурте тӗлӗнсе тӑчӗҫ. Ҫак ӑста флейтӑпа калакана итлесе пӑхар-ха, юрать-и? Раз. Ҫамрӑксен ташши вок. You don't about me. Look at me, bitch. Let me introduce myself. Get ready. I'm ready. Let's go. Let's go. I'm the real fish out of the pond. Hope it is a rock. I'm the one in the front of the dance. Hope it is a rock. I'm the real fish out of the pond. Hope it is a rock. I'm the one in the front of the dance. Hope it is a rock. Look at me, bitch. Look at me, bitch. Let me introduce myself. Get ready. Get ready. Get ready. Get ready. Пирӗн хушра тӗрлӗрен ҫӗртен килнӗ тӗрлӗ халӑх ҫыннисем теме пулать. Халӗ сирӗн пата Пелепей тӑрӑхӗнчен, Слакпуҫ тӑрӑхӗнчен, чӑваш ҫавӑнти пурӑнакан чӑвашсенчен пысӑк салама мӗнле ыйтса ҫитерчӗ ӑна вӑл. Ирина Ягодкина сирӗн пата. Ҫурхи вӑрманта юрра эсир пурте пӗлетӗр пуль. Хапӑл юрлама пултаратӑр пӗлнӗ. Саркайӑк юрлать, сасси янкаять. Ҫурхи ӑшӑлӑх кӗле каҫсенче эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туйӑмпа. Мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Ҫурхи ӑшӑ тӳлек лӑпкӑ каҫсенче эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туйӑмпа. Мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Тӗнчере пӗрре юрату кӑна. Юрату сӑмахӗ ҫунтарать чуна. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар. Юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар. Юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар. Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар. Юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар. Юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар. Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ҫурхи вӑрмантан саркайӑк юрлать, саркайӑк юрлать, сасси янкаять. Ҫурхи ӑшӑ тӳлек каҫҫинче эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туйӑмпа. Мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Ҫурхи ӑшӑ тӳлек каҫҫинче эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туйӑмпа. Мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Пурте пӗлекен юрра Алена Силпи «Симӗс тополь»сем. Тунсӑх тӗтӗмӗ. Урӑххине тӗл пулсан, юратӑва таптаран. Урӑххине тӗл пулсан, юратӑва таптаран. Симӗс-симӗс тополӗсем шыв еннелле тайӑлнӑ. Мӗншӗн халӗ савнӑ тусӑм юратуран уйрӑлнӑ? Мӗншӗн халӗ савнӑ тусӑм юратуран уйрӑлнӑ? Мӗншӗн халӗ савнӑ тусӑм юратуран уйрӑлнӑ? Юратуран уйрӑлнӑ. Юратуран Военные мотивы даже. Thank тусамӑр. Шап-шап юрлӗ, сад ешерӗ, чун савни пӗрле чухне. Ай юрлар-и, ай ташлар-и, савни эс пӗртен пӗрре. Ай юрлар-и, ай ташлар-и, савни эс пӗртен пӗрре. Кашта пулӗ, тунсӑх пусмӗ, тусӑм эс пӗрле чухне. Ай юрлар-и, ай ташлар-и, тусӑм эс пӗртен пӗрре. Ай юрлар-и, ай ташлар-и, тусӑм эс пӗртен пӗрре. Инҫе ҫулта ҫывӑх пулӗ тӑвансем пӗрле чухне. Ай юрлар-и, ай ташлар-и, тӑван эс пӗртен пӗрре. Ай юрлар-и, ай ташлар-и, тӑван эс пӗртен пӗрре. Ирина, чӑваш халӑх юррипе сирӗн ума васкать. Шӑлахтарар, шӑлахтарар шай урайне, Шурӑ ҫип ҫӑмхи кустӑрма, кустӑрма. Шурӑ ҫип ҫӑмхи кустӑрма, кустӑрма. Килех тӑрар, тӑвансем, килех тӑрар. Ӗмӗр пӗрле пурӑнма шухӑш пур. Ӗмӗр пӗрле пурӑнма шухӑш пур. Ман лашине штатратас, штатратас. Лупасайне тӑратмасан, тӑратмасан. Лупасайне тӑратмасан, тӑратмасан. Мана тата ӑҫта килес, ӑҫта килес? Сирӗн пата килмесен, килмесен. Спасибо, куккукне спасибо. Ҫиччамарта тунишӗн, тунишӗн. Спасибо, тӑвансене спасибо. Хисеп туса чӗннишӗн, чӗннишӗн. Чӑнахах вӑл юрлать. Эсир хисеп туса пире чӗнмен пулнӑ пулсан эпир тен ҫитейрес те ҫук пулӗччӗ сирӗн пата. Мордва халӑх ташши. хушӑмӑрта ҫамрӑксем, ҫыравҫӑсем те пур. Халӗ Соснин Андрей хӑй ҫырнӑ «Дым сигарет» сӑвва вуласа парасшӑн. Дым сигарет, жестокий, беспощаден. Он губит сотни любящих сердец. Он портит организм зловещим ядом и не уйдет из жизни без следа. С минуты, как держа в руке сигару, ты полюбил ее зловещий дым, ты полюбил ее противный запах. И каждый день вдыхаешь никотин, который уничтожил твой рассудок и мысли все твои теперь о ней. Она как будто милая супруга, и быть ты хочешь постоянно с ней. Держать во рту, ласкать ее губами, она взамен твой портит организм. Забудь о ней, ее коварный запах. Она не стоит жизни и сердец. Молодец. Крюленко Дмитрий, хӑйӗн плитипе сирӗн пата тухасшӑн. Спасибо. Мӗн чухлӗ савӑнӑҫ, юрату кашни сирӗн пата тухмассерен кашни сире ҫавна парнелеме тӑрӑшать. Эсир ӑнланатӑр, туятӑр пуль ӗнтӗ ҫавна. Ҫапла халӗ сире савӑнӑҫ ташши кӗтет. Чӑваш халӑхӗ вӑл пин-пин тӗрӗпе, 100 000 юрӑпа, ташӑпа пуян. Эсир паян курса савӑнатӑр. Кашни костюмӗ, кашнин ҫи-пуҫӗ хӑйне евӗрлӗ хитре. Тӗрлӗ-тӗрлӗ тӗрлӗ. Пӑхӑр-ха пирӗн Илтимир ҫине. Мӗнле хитре пӑхӑр-ха пирӗн Ирина ҫине. Пурин кашнин хӑйне май, хӑйӗн чунне кура хӑйсене валли костюмсем хатӗрленӗ. Тата татах тӗлӗнмелли, сирӗн пата килес тесе ҫулталӑк хушшинче 35 кило чакнӑ Хусан чӑвашӗ Евгений Турхан тухать. Ырӑ каҫ, хисеплӗ тӑвансем. Эпӗ сире калаҫнӑ чӑвашсен 100 000 юрӑ, 100 000 ташӑ пул терӗҫ. Ҫав 100 000 юрӑран чылайӑшӗ пин ҫул ытла пурӑнаҫҫӗ. Эп ҫавсенчен пӗрне сире юрласа парасшӑн паян. Вӗҫ-вӗҫ куккук, вӗҫ куккук, вӑрман хӗрне ҫитиччен, вӑрман хӗрне ҫитсессӗн, чӑрӑш тӑрне ларса кан. Вӑрман хӗрне ҫитсессӗн, чӑрӑш тӑрне ларса кан. Чӑт-чӑт тӑван, чӑт тӑван, эпир тухса кайиччен, эпир кунтан кайсассӑн, кӗрекене ларса кан. Эпир кунтан кайсассӑн, кӗрекене ларса кан. Ҫӑка ҫулҫи ҫаврака, мӗн каласа ҫырнӑ-ши? Эпир кунтан кайсассӑн мӗн каласа юлӑр-ши? Эпир кунтан кайсассӑн мӗн каласа юлӑр-ши? Писатель, поэт, сӑвӑҫ, романсемпе ҫырать, вырӑсла та ҫырать, чӑвашла ҫырать темелле. Эп сире сӑвӑсем ҫырма пуҫланӑ эпӗ 42 ҫул каялла, чи малтанхи 42 ҫул каяллахи сӑвӑпа паян сирӗнпе паллаштарас хамӑн малтанхи сӑвӑпа. Астӑватни выртатчӗ Лукакӳл хӗрринче, сак пекех арман тӳлӗ пирӗн вӑрттӑн тӗнче. Кулинкаҫӑ карсассӑн ҫӗкле чатӑрне, пирӗн кун пуҫланатчӗ ҫӗклесе хӑй шавне. Тукая асӑнмалӑх вӑхӑт пур ҫакӑнта, юмахри пӗтӗм халӑх пухӑнатчӗ кунта. Сурӑхсем килсе ҫитрӗҫ качака тӗкӗпе, хӑйпеле килчӗҫ кашкӑр пуҫ михӗпе. Пӳрнене хӗстернӗ кӑшкӑрать арҫури, мана пӗлтӗр пӗтерчӗ, вӑл ӑҫта, куртӑр-и? Шыв ҫине хӑпаратчӗҫ йӑлтӑркка вутӑшсем, васкамасӑр туратчӗҫ ылтӑн ҫӳҫӗсене. Лӑпкӑ кӳлӗ выртатчӗ ҫуталса тӗттӗмре, ҫыранран хӑпаратчӗ шур упа пек тӗтре. Лӑпка витӗннӗ халӗ шыв арман кустӑрми, ҫаврӑнмасть арман тӳлӗ иртнӗ пурнӑҫ кӳми. Пӗлтӗр Фанагорине кайса килтӗм. Фанагори чӑвашла Хӑнакур. Ҫав Фанагорине кайса килнӗ хыҫҫӑн ҫуралнӑ сӑвӑпа сӑвӑпа халь. Тинӗс хӗрринче ишӗлчӗксем, тӗлӗнсе хумханмалли чӑн пур. Пур чӑвашшӑн паллӑ вырӑнсем, авалхи хӑна, хула ку, хӑна пур. Аслӑ Пӑлхарстанӑн тӗп сӑпки, пухӑннӑ кунта пиншер хӑна. Хӗвӗшет пасар ҫынни лавкки, халӑха кӳрес мухтав кӑна. Ларнӑ улӑп патшара кӑврат, кӳршӗ халӑха тӗлӗнтерсе, пур тӑшман та Пӑлхартан хӑрать, таврӑннӑ ялан вӑл ҫӗнтерсе. Шеп хуҫма пӗччен хулӑсене, шӑпӑрне хуҫма хуҫаймӗ пӗр тӑшман, ваткӑлрах вӗрентнӗ атьсене. Ывӑлсем ҫакна тӗпе хуман. Уйрӑлсассӑн ашшӗ пурнӑҫран ачисем саланнӑ пур енне. Тӗсӗнчен хула пушаннӑран хӑнакур ҫухатнӑ хӑй тӗсне. Тискерӗнче ишӗлчӗксем хурланма сӑлтавӗ чӑн та пур. Пирӗншӗн сӑваплӑ вырӑнсем, чаплӑ мухтавлӑ хӑна пур. Кӗрекере юрӑ. Ήταν κι αυτές λύπες και φωνές, άδικες ευχές. Άφησα σε μια γωνία ανοιχτές πληγές. Έκαψα το χθες, νύχτες μου παλιές, όνειρα και εφιάλτες ρίχνω στις φωτιές. Άκρια καυτά, ψέματα πολλά, μοιάζουν σαν την ταινία που δεν βλέπω πια. Βάζω μια φωτιά σ' όλα τα παλιά, όλα τα αλλάζω και θα το φωνάζω. Περασμένα, ξεχασμένα κι όλα απ' την αρχή ξανά. Βάζω μια φωτιά σ' όλα τα παλιά, όλα τα αλλάζω και θα το φωνάζω. Περασμένα, ξεχασμένα κι όλα απ' την αρχή ξανά. Έκαψα το χθες, νύχτες μου παλιές, κι από το μηδέν αρχίζω όσο κι αν δεν θες. Δάκρυα καυτά, ψέματα πολλά, πλήρωσα όσα χρωστούσα και τα αρνητά. Βάζω μια φωτιά σ' όλα τα παλιά, όλα τα αλλάζω και θα το φωνάζω. Περασμένα, ξεχασμένα κι όλα απ' την αρχή ξανά. Βάζω μια φωτιά σ' όλα τα παλιά, όλα τα αλλάζω και θα το φωνάζω. Περασμένα, ξεχασμένα κι όλα απ' την αρχή ξανά. Βάζω μια φωτιά σ' όλα τα παλιά, όλα τα αλλάζω και θα το φωνάξω. Περασμένα, ξεχασμένα κι όλα απ' την αρχή ξανά. Аслисене курсан пӗчӗккисем те вӗсенчен юласшӑн мар. Дворникова илсе сире халӗ сывӑ пуласа парасшӑн. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса. Силпи чӑваш ялӗнче юр ирӗлчӗ васкаса. Тусем, сӑртсем, хоп-хура, юрӗ кайса пӗтнӗрен. Тухать курӑк ҫӑп-ҫӑра, хӗвел хытӑ хӗртнӗрен. Сивӗ хаяр хӗл иртет, каять йӗрсе, хурланса, сивӗ куҫҫульпе йӗрет, иртнӗ куншӑн хуйхӑрса. Путӑксемпе, варсемпе ҫӗмӗрӗлсе шыв кӗрлет, анчах мӗнле йӗрсен те хӗвел хӗртнӗҫем хӗртет. Хӗл куҫҫулӗ шавласа юхса кайрӗ ҫырмана, ачи-пӑчи выляса чупса ҫӳрет урамра. Маттур хӗрача. Чӑваша шутласа эп те шухӑш калам. Тымарсем чӑвашран тухнипе мухтанам. Чӑннипех те тивлетлӗ, тӗллевлӗ, ӗҫчен те маттур халӑх ман. Нихӑҫан никама хуртуман, эп сӑваплӑ йӑхран, чӑвашран. Тӗнчери халӑхпа манӑн халӑх пӗртан. Чӑн телейӗм тени ҫакӑ ман. Тавах. Утаҫҫӗ сирӗн яланах утма пулччӑр, тӑрас тилӗрсем яланах теме пулччӑр. Сирӗн умӑрта ялан та хӗвел, телей, савӑнӑҫ ташласа тӑтӑр. Исси ӑҫта эсӗ? Исси, ташлама сана чӗнеҫҫӗ. Она устала. Устала, ывӑнтӑн-и? Исси? Юрать. Апла пулсассӑн сире тепӗр хут флейта сассине итлеттеретпӗр те юлашки хитре ташша итлеттеретпӗр. Таша курма пӑхатпӑр. У них московская, они могут еще 2 часа. Эсир пӗлетӗр-и, мӗнле саккӑрла ҫапма пулать? Саккӑрла ҫаптарни ташӑ. Халӗ концерта вӗҫлеме пирӗн пуҫлӑхсене сцена ҫине чӗнесшӗн тӑрӑшнӑ. Вот и закончился наш праздничный концерт. Я всегда говорю, что без зрителя концерт – это не концерт. Спасибо вам за то, что вы отложили свои дела и пришли сюда. Большое вам спасибо. Мы сегодня посмотрели и послушали чувашские песни, русские, танцы народов мира. И это правильно, потому что мы все живем в одной России, матушке России. А так как мы знаем два языка, две культуры, я всегда говорю, что мы вдвойне россияне и вдвойне патриоты России. Спасибо большое группе Чонзурев и Олегу Михайловичу Цыпленкову. И Сейчас, Любовь Алексеевна. И мы вот грамоты и благодарности здесь. Здесь нет фамилии, здесь нет имен, отчеств. Они чистые, они впишут сами себе. Мы, им, мы их наградим, Олег Михайлович. А, вдруг, а внутри диск, вот этот Чуваш Куне диск. В дороге будете смотреть. Я немножко еще предвосхищу, предвосхищу события. Сейчас, когда зрители разойдутся, останутся гости и хозяева. А дальше я слово передаю, наверное, Любовь Алексеевне, потом... Я хочу, я хочу подарить эти цветы руководителю ансамбля «Калинка». Сейчас апат ҫитаратӑр, мунча кӗртетӗр, и хӑнасене илсе килетӗр хӑҫанне Олег Михайлович калать. Пысӑк тав. Эп те юлашкине чӑтаймарӑм, тен, пӗр Петӗр Хусанкайӑн пӗр сӑввине кӑштах каласа парасшӑн сире. Чӑвашсем ҫинчен. Ҫак сӑмахри, ҫак сӑвӑри сӑмахсем пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк ҫамрӑкӗсен официальнӑй лозунгӗ. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ вӑйлатса ӑс-хал мулне. Кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен ҫулне-йӗрне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Манӑн ҫирӗп шухӑшпа эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Пӗр вӑрман пулсан этемлӗх тӗрлӗ йывӑҫ пур унта. Кашласа кӑна ӳсмелӗх вырӑн ҫитӗ вӑрманта. Каснӑ, вӑтӑрнӑ пире, Кӑкласа кӑна хӑртман пуль. Вӑрлӑх юлнӑ пурпӗрех. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Вопрос полегче. Вопрос всем предлагам. Скажите, пожалуйста, сколько лет вам, этот, вашим девочкам и в каком они классе учатся? Мы очень благодарны им. Хороший вопрос. Самому младшему у нас, получается, 13, по-моему, лет, шестой класс, да, у нас? 13 лет. Самому старшему 26. Восьмой, девятый класс, большинство ролик. Они живут также в сельском, э, э, на селе, деревне Москакасы района. Они у нас не городские, такие же, как и вы. Забыл сказать, когда домой доедете в Чувашию, да, а, пожалуйста, мы были 24-го в Москакасах тоже. Передайте большой привет Голубевым, Валерию Павловичу, Галине Георгиевне, кондуктору Надежде. Передайте Черновой Елене привет и Ростиславу Николаевичу Тимофееву. Они наши старые гости. И у нас в селе тоже, вот я сегодня Светлана Мерзень, Алена Сильби, они дипломанты Серебряного голоса. У нас в селе тоже, кто не знает, два дипломанта Серебряного голоса, призы симпатии. Александр Максимов и Василина Трофимова. Где она? Подними руку. Ушла. Вот она. Молодец. Я просил, но, говорит, не репетировала. Халь ӗнтӗ пирӗн ҫакӑн пек ӗҫ программи. Пирӗн ыран ҫитсе ӳкмелле Туркестан хулине, вӑл Ташкент хулине ҫитиччен те 150 километр кӑна, пӗлетӗр, пилӗкҫӗр ҫитекен паллӑ. Ҫавӑнпа та халь эпир сирӗн патра хӑнара пулатпӑр ӗнтӗ. Эп пӗлмеп-ха, вӑхӑт мӗн чухлӗ ман, сехет те ҫуккӑ. Ира, вӑхӑт мӗн чухлӗ? Московская, да. Ага. Вуннӑ иртнӗ, ҫалай? А, вуннӑ иртнӗ. Халь пире мунча кӗртеҫҫӗ те, кайран апат ҫитереҫҫӗ. Мӗнле шутлатӑр ҫакна пӗтӗмпех? Виҫӗ, тӑватӑ сехет ҫитет-и? Тӑватӑ сехет ҫитет, ҫалла вӗт-ха. Мускав вӑхӑчӗпе вуннӑ ҫурӑ, вунпӗр ҫурӑ, вуниккӗ ҫурӑ, пӗрре ҫурӑра тархасшӑн хӑнасене илсе киле кунта. Кӑшкӑна мунча кӗҫех типмелле, ҫавӑнпа вӑхӑт паратӑп. Типмесен ҫул ҫинче чирлеме пултараҫҫӗ.